maaih you nzauh, benx dorngx jouh mienh caux wuov laangz hngongx, maaih lamh kaux dorngx wuom-mueic liouh cuonx. Gorx-youz aac, meih mingh haaix ndau, meih nyei you nzauh ziouc haih tengx jeiv nzengc, gan yiem meih hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv. Ninh nyei njoux en mbenc ziangx bun meih. Yie haiz Ziouv nyei qiex janx yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yienx meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx, hiuv nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Meih nyei hnyouv haih duqv ndongc naaiv nzauh, oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, dongh Njoux mbuo yaac zoux mbuo nyei Ziouv, fungc meih nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yie haiz Ziouv nyei qiex heuc jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yienx meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx, heuc nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc, yiem naaiv YouTube fai Facebook oc. Ih hnoi se benx wuov longc jienv haic nyei hnoi, yaac laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo maaih qangx buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Hnamv daaih mbuo naaiv qongx se benx yietc qongx yiem naaiv dienx taaih tengx duqv mbuo camv nyei oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun camv dauh fin-saeng juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv oc. Hnangv nor fin-saeng aac, mbuo gorngv waac zipv dangh wuov mienh muoz oc, wuov ninh mbuo yiem biauv mangc jienv mbuo oc. Yiem naaiv ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc caux ninh mbuo jiu tong nor, gunv caux jienv zorng gorngv waac zipv deix mienh muoz oc. Tov wuov Guei Liemh Fin-Saeng ndaangc oc. Tov. A'hneiv zipv taux mienh muoz dauh dauh oc. Liuz a'hneiv gaax duqv buangh nzunc naaiv dienx taaih oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei en, se maiv haaix nyungc gorngv camv oc. Jangx taux a'hneiv nyei duqv buangh liuz zungv longx nyei, duqv laengz zingh oc. Gengh longx haic oc. Fih hnangv nyei aengx a'hneiv duqv buangh yiem naaiv oc. Wuov aengx tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc, gorngv buangh waac mienh muoz oc. Bun Zanc Fin Fin-Saeng ndaangc maah, Zanc Fin Fin-Saeng ndaangc. Hnangv naaic Zanc Fin yietc duqv oc, Zanc Fin Fin-Saeng. Kaeqv Fin-Saeng ndaangc maah. Fin-Saeng ndaangc lorqc. Hnangv naaic se laengz zingh wuov Fin-Saeng bun qangx baengh orn ndorm, yaac baengh orn muonz. Meiv Guoqv bung baengh orn ndorm, bung yie mbuo bung baengh orn muonz se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, se mbuo ih muonz aengx duqv maaih ziangh hoc duqv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv yiem naaiv orn hnyouv doic, yaac duqv mienh muoz mbuo liouh hnyouv bieqc daaih yiem Iu-Mienh dienx taaih gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv. Mv duqv yie mbuo maaih nyungc baav haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv nyei fai? Hnamv daaih se longc jienv jiex se maaih yietc nyungc se Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Da'faanh mienh muoz liouh hnyouv muangx wuov nyungc wuov, a'hneiv zipv mienh muoz oc. Laengz zingh oc, Zanc Fin Fin-Saeng gengh sienx gorngv maaih camv nyei lorqc oc, orn duqv hnyouv nor, longc jienv gorngv hnamv daaih Ging-Sou nyei waac se benx longc jienv yaac longc jienv jiex se mbuo duqv buangh doic oc, mv duqv gorngv waac mv baac hnamv daaih mbuo nyei daux gaux nyei waac oc, mbuo nyei juangc sienx fim juangc Tin-Hungh nor mbuo hnamv daaih haih orn duqv laanh nyei hnyouv nyei oc. Hnangv naaic tov gorx Kaeqv oc, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng aengx gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov fin-saeng, buatc ninh da'yietv nzunc jiu benx fin-saeng dorh qorng buatc dorh duqv liouc gorx. Ok, se laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ndau wuov duqv nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. Longc hnyouv nyei mv deix ziangh hnoi naaiv yiem ndau wuov naaiv Taiv deic nor zingh maix nor, maaih deix mbiungc njiec nor haiz laangh deix, mv nangc hngongx zinh ndaangc wuov kouv. Yaac ndau wuov douz-sioux yaac zoqc njiec, douz-sioux yaac zoqc njiec nor kuh yiem nyei. Mv deix ziex caamx nor, zingh maix nor se benx yietc norm dorngx daaih nziaauc duqv oc mienh muoz, gunv daaih nziaauc duqv, lungh njang deix aqv, liuz maaih deix mbiungc haaix deix mv nangc haaix kouv, jorm deix jangx kuh yiem hnangv lorqc. Se laengz zingh yaac hneiv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv nyei naaiv. Mbuo haiz jangx haic mbuo nyei ndau wuov domh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng ninh mv duqv daaih ih muonz, weic zuqc ndau wuov ninh haiz ninh fiev fienx daaih gorngv ninh maa tauv qiex kouv nyei oc, tauv qiex seix nyei, qiex mbui nyei. Naaiv hnangv daaih za'gengh kouv deix nyei beiv. Yaac maaih dauh mbuo wuov, maaih norm jiu-baang mienh muoz heuc ga'naaiv nor bongc norm pikv fai, bangc pikv fai bongc ga'naaiv beiv la'kuqv mi'aqv. Ndau wuov mbuo mienh muoz maaih dauh gux nor ndortv, zungv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Dauh gux se sienx Ziouv lorqc, mv baac zungv caux Ziouv yiem mi'aqv nor, yaac fuqv fin-saeng yaac zuqc mingh tengx deix naaic yie ndorm naaiv sin nziouv nyei zuqc mingh tengx bung ndau nor. Ih muonz nor yaac fuqv fin-saeng zuqc hitv deix kuonx yaac mangc maah la'haaix nor mv duqv daaih. Nor dangh mbuo jangx jienv daux gaux weic oc, daux gaux weic ndau wuov yaac fuqv fin-saeng nyei maa. Aengx caux jienv huaav ndau wuov bongc norm pikv, ninh bongc bangc pikv ninh beiv, yie jangx mv nangc duqv ndau wuov mienh muoz duqv nzuonx seix. Dangh mbuo jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Gux Meix Fongc. Zeiz Gux Meix Fongc, Gux Meix Fongc. Yiem Namv Mong. Yiem Namv Mong. Zeiz Namv Mong. Ok, hnangv naaic nor za'gengh zinh hnangv nyei oc, zeiz nyei ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv taux wuov, ndau wuov yaac fuqv fin-saeng ninh doic maiv jiex maiv haih duqv bieqc daaih naaiv caux mbuo ih muonz, mv baac ninh hnyouv se caux mbuo yiem naaiv nyei oc. Mv baac ninh zuqc goux mangc ndau wuov aa maa, hnoi haiz tauv qiex kouv nyei nor, hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv fin-saeng oc, mbuo jangx taux fin-saeng yaac caux jienv ninh daux gaux weic aa maa oc. Hnangv naaic, mv gunv hnangv nor yaac baac mbuo laengz zingh Ziouv oc, caux maaih ndau wuov qangx duqv yiem naaiv gapv zunv. Maiv gunv lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc goiv yienc oc, nyungc baav baengc mbuo yaac za'gengh taux ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh yaac maaih mv fih hnangv oc. Mv baac se mbuo hiuv gorngv maaih lamh hnamv se yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo bieqc daaih naaiv nor se bangc naaiv qangx mbuo aengx maaih qangx duqv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Hnamv daaih maaih camv nyungc nyei dongh mbuo oix orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv qongx oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx maaih deix nzung maaih ndau wuov jiu tong nyei waac nyei camv nyei oc. Hnangv naaic, se gorngv mienh muoz-doic maaih haaix Haaix nyungc dongh oix bun yie mbuo juangc jienv daux gaux nor, gunv mborqv njiec yiem naaiv Facebook oc, fai fungx daaih bun yie mbuo duqv buatc liuz, yie mbuo yaac a'hneiv tengx jienv mienh muoz daux gaux oc. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz qiemx zuqc ndau wuov fin-saeng mbuo daux gaux nor, mbuo gunv ndau wuov mborqv fai gorngv waac daaih hietv jienv oc, bun yie mbuo yiem naaiv ไลฟ์สด daux gaux yaac duqv fai nqa'haav hingv. Se gorngv maaih, manc fungx daaih nor, yie mbuo manc-manc zinh lorz mangc gaax, maaih haaix norm hoc-dauh dongh qiemx zuqc daux gaux nor, yie mbuo aengx mv gunv duqv daux gaux cuotv yiem naaiv, mv baac se gorngv nqa'haav hingv buatc nor, mbuo aengx oix manc-manc nqa'haav nqaang daux gaux duqv nyei oc. Hnangv naaic naaiv norm ziangh hoc mienh muoz aac, mbuo hnamv daaih longc jienv jiex nor, mbuo bieqc daaih weic muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov Guei Lien Fin-Saeng ninh yaac mbenc ziangx Ziouv Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv mbuo liuz nor, yietc jienv mbaih jienv yietc yietv nyei nyeic nyei njaaux taux mbuo Ging-Sou nyei waac. Yaac se gorngv ih muonz Ziouv maaih Ging-Sou nyei waac oc, yiem fin-saeng daaih orn duqv mbuo hnyouv camv nyei oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic aac, tov liouh hnyouv gan jienv yie mbuo mingh oc, taux muangx taux dorngx liuz mangc gaax haaix nyungc, maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo, njaaux mbuo nor, tov mbuo yietc zungv juangc jorm jienv hnyouv muangx yaac koi hnyouv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv nor, hnangv naaic mbuo ndaangc mbuo jiez gorn oc, muangx Ging-Sou nyei waac nor, ndau wuov tov zanc fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx mbuo yietc zungv daux gaux ndaangc oc, liuz naaic dangh mbuo manc-manc muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv daaih ndaangc mbuo daux gaux, mbuo oix hoqc Ging-Sou nyei ziouc mbuo daux gaux weic baengc mienh borqv nyei fai, saeng aac? Oc, duqv nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux weic baengc mienh nyei ndaangc duqv nyei. Daux gaux weic baengc mienh borqv jienv mingh se daux gaux weic Yauh Fuqv fin-saeng nyei maa oc. Ninh nyei maa, daux gaux weic wuov dauh gux ndortv wuov ninh nyei mbuox haaix nyungc oc? Meix Fongc oc, saeng aac. Meix Fongc nyei gux oc. Meix Fongc gux. Meix Fongc nyei gux. Meix Fongc nyei gux oc. Meix Fongc gux. Meix Fongc gux fai Meix Fongc nyei gux? Meix Fongc nyei gux. Meix Fongc nyei gux. Liuz naaiv, tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix gorngv taux dienx taaih nyei gong naaiv, ninh waac taux norm leiz-baaix yietv naaiv, yie caux jienv jiex mbuo fin-saeng yie aengx caux daaih jiex ndau wuov Janx-Ba'ei fin-saeng. Naaiv yie mbuo mingh wuov jiex, wuov jiex Zingh Haaix saengv mingh wuov, ndau wuov Mae Saaix nquenc wuov. Liuz naaiv mingh buangh deix ndau wuov Janx-Maan nyei mienh, Janx-Maan Janx lorqc, ninh mbuo daaih taux naaic ninh mbuo hoqc zoux taux dienx taaih nyei gong. Baac yietc fingx naaiv ninh mbuo mv fingx mienh heuc Sai Waa nor. Naaiv se duqv mingh buangh nzunc ninh mbuo mi'aqv nor, nzunc naaiv se gorngv dunx daaih gorngv oix hoqc taux zoux dienx taaih nyei gong nor, yie mbuo doix jienv jaa-sic la'haaix bun ninh mbuo camv nyei. Maaiz jienv jaa-sic la'haaix, computer la'haaix nyei ga'naaiv, nor zuqc njaaux ninh mbuo zoux. Ninh nor se tov fin-saeng daux gaux weic deix. Ninh mbuo m'norm guoqv nyei mienh nor se ninh mbuo za'gengh qiemx haic mv deix nyei, ndau wuov gorngv njaaux nyei jauv oc. Ninh mbuo fingx mienh aeqv, hiuv gorngv sienx Ziouv camv nyei mv baac sienx norm mbuox hnangv. Ninh gorngv maaih nduqc norm mbuox hnangv, za'gengh hiuv duqv Ziouv fai za'gengh maaih sienx fim fai za'gengh zaaix yungz daaih nyei fai nor mv maaih. Ninh mbuo jiu-baang naaic gengh mau haic nor, ninh mbuo za'gengh haiz guaax hnyouv daaih mv deix jauv. Naaiv ninh mbuo nyei deic-bung yaac ndau wuov internet yaac za'gengh mv nangc maaih nor, ninh mbuo oix zuqc longc dienx taaih nyei guaax lungh mingh. Naaiv ninh mbuo m'bung mienh se muangx dienx taaih camv nyei. Ninh nor tov fin-saeng tengx daux gaux. Bun cing gorngv mbuo aengx daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv Kai fin-saeng caux jienv, jienv fin-saeng mbuo aengx oix siang-liepc, aengx oix liepc, ceix liepc jiex wuov dienx taaih nyei gong yiem Janx-Maan deic-bung oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh, kungx Ziouv ganh nduqc dauh dongh hlo jiex maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Kungx Ziouv ganh nduqc dauh puix duqv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh buoqc zaangc, maanc mienh fu-sux, maanc mienh ceng taaih nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo yietc zungv dongh yiem dongh dienx taaih nyei yietc zungv gong-mienh, caux jienv yietc zungv dongh wuov jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, bun yie mbuo bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, yietc dauh yietc nyungc gong-bou, yietc dauh yietc nyungc lorz, yietc dauh yietc nyungc corc fim, yietc dauh yietc nyungc maaih lamh hnamv, mv doix. Mv baac laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo aengx zueih yietv zueih nyeic juangc jienv hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Ziouv aac, ih muonz ndaangc yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, dongh norm qangx naaiv, yie mbuo dongh hnyouv horpc fim dongh eix yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mienh muoz ndaangc. Ziouv aac, longc jienv jiex tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv Yauh Fuqv Saeng-Die nyei maa, ninh yaac benx mienh gox mienh, hnyangx-jeiv hlang. Ninh yaac maaih baengc daaih haiz muonz gorngv ninh tauv qiex kouv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh taux gux yaac Ziouv ganh ceix fuqv njiec taux gux nyei sin zaangc, tengx gux nyei sin zaangc henv maaih qaqv, bun ninh maaih qiex gaux tauv weic tengx ninh nyei sin zaangc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, mbuo aengx dongh hnyouv juangc jienv nor daux gaux weic dongh ih zanc naaiv Meix Fongc nyei gux nzuonx seix mingh. Ih zanc dongh yiem njiec ninh nyei dorn-jueiv, dorn-mbuox, gu'nguaaz-fun fai laangz zong jiu-baang mienh muoz-doic. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo corc maaih ndortv hnyouv camv nyei, maaih nzauh camv nyei. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ziouv dongh yie mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux dorngx nyei Ziouv, dongh Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn hnyouv, ninh mbuo biauv zong, ninh mbuo hmuangv doic, yiem njiec nyei mienh, liuz bun ninh mbuo haih duqv njien-youh orn-lorqc baengh orn nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh caux ninh mbuo yiem. Ziouv aac, norm ziangh hoc naaiv mbuo aengx juangc jienv daux gaux dongh longc jienv taux Ziouv nyei dienx taaih nyei gong. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun Kaeqv Fin-Saeng caux Jiem En Fin-Saeng fai yiem dongh wuov dienx taaih nyei gong-mienh, juangc jienv caangh laangh cuotv seix oix mingh daaux nqaang aengx mingh Janx-Maanc Deic-Bung. Ih zanc Janx-Maanc Deic-Bung maaih mienh sienx Ziouv camv nyei, mv baac ih zanc se hiuv duqv gorngv ninh mbuo yietc zungv naaic ninh mbuo ndaam jienv mengh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv hnangv. Buoqc zaangc nyei jauv ndortv njiec, fu-sux nyei jauv ndortv njiec, muangx dienx taaih nyei jauv ndortv njiec. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv koi jauv weic dorh Ziouv nyei bou fin-bun Kaeqv Fin-Saeng aengx daaux nqaang bieqc Janx-Maanc Deic-Bung mingh weic liepc jiex dienx taaih weic yiemc fingx Janx-Maanc, Janx-Maanc Deic-Bung haih duqv haiz kuv fienx, haih duqv kuv fienx nyei domh qaqv yangh dienx taaih daaih, liuz bun mienh duqv zipv duqv haiz goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz dongh norm qangx nyei ziangh hoc dongh yie mbuo oix muangx Ziouv nyei doz, muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, zueih yietv zueih nyeic hoqc mbaih jienv daaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh gu'nyuoz saeng-die njaaux Ging-Sou bun ninh maaih dongh wuov gorngv waac, dongh maaih gaux sing lorngh longc. Ziouv yaac tengx jienv nor taux njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc mv maaih nyungc jauv daaih nqaeqv daaih laanh yie mbuo, dongh maaih gunv mbuo yiem dienx taaih nyei ziangh hoc yie mbuo nyei internet nyungc-nyungc longx, dongh yietc zungv dongh wuov zimh jienv liouh hnyouv muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih dorh Ziouv nyei waac daaih daaih longc zoux gorn-ndoqv weic ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh dongh norm qangx deix mbuo jiez gorn juangc jienv yiem dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yie mbuo juix ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo nyungc-nyungc weic bun yie mbuo zoux nyei cuotv daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, daux gaux weic mbuo hnamv daaih taux ziangh hoc naaiv mienh muoz niaa, mbenc ziangx hnyouv aqv, oix muangx Ging-Sou nyei waac aqv. Hnangv naaiv yie ganh yaac fih hnangv nyei oc, mienh muoz doic aac, mbuo bangc mv qangx oc, koi hnyouv, maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih caux jienv mangc oc, mangc jienv mingh fin-saeng njaaux jienv mbuo mingh oc. Hnangv naaiv nor, bun qangx mbuo liemh fin-saeng oc, tengx ndau wuov dorh yie mbuo oc muangx, dorh Ging-Sou bun yie mbuo oc, lomh nzoih caux jienv muangx oc. Hnangv naaiv bun qangx oc. Laengz zingh camv oc. Tov fin-saeng tengx yie bungx nyei PowerPoint faaux oc. Laengz zingh oc. O laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo aengx duqv buangh nzunc aengx duqv juangc jienv hoqc naaiv Aa^motv nyei sou, Tin-Hungh bun ninh doqc nyei waac, ninh kuinx mienh nyei jauv, njaaux mienh nyei jauv hnangv haaix nor orqc. Liuz mbuo muangx nyei ziangh hoc nduov tov jangx jienv gorngv mangc gaax ninh njaaux I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor, aengx maaih buonc hnangv haaix nor njaaux taux mbuo orqc. Nduov, naaiv se bun mbuo mangc diqv dien ndau-beih fangx gorngv Aa^motv yiem nyei ziangh hoc naaiv se benx wuov ninh yiem 760 caux 750 nyei deix dorngx ndaangc Giduc nyei ziangh hoc fai BC wuov orqc. Liuz aeqv, benx ninh yiem zuqc wuov Yu^ndaa Deic-Bung, Yu^ndaa Saengv. Liuz Tin-Hungh paaiv ninh mingh wuov jiex wuov I^saa^laa^en Deic-Bung mingh Saa^maa^lie aeqv, douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo muangx orqc. Liuz mbuo buatc yiem naaiv da'yietv zaang, da'nqaang dien tov zuiz, nduov ninh zoux nyei gong naaic daauh dangh ninh se hnangv mbuo Iu-Mienh zoux nyei gong nor, ninh yungz ba'gi yungh, ninh zuangx biouv lo haaix zoux ndeic nyei gong. Mv baac Tin-Hungh ginv ninh daaih, heuc ninh daaih fungx ninh mingh zunh Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh muangx. I^saa^laa^en Mienh se mbuo jangx duqv daauh dangh Yu^ndaa caux wuov I^saa^laa^en naaic gapv zunv nyei benx yietc norm guoqv hnangv. Mv baac laaix wuov Saa^lo^morn Hungh nyei zuiz orqc, liuz aeqv, Tin-Hungh ziouc daaih bun taux ninh, Saa^lo^morn nyei seix jiex liuz taux ninh dorn wuov Le^ho^mbom nyei ziangh hoc, za'naaic Tin-Hungh bun zoux i norm guoqv mi'aqv. Hnangv naaiv, ih zanc naaiv yiem da'yietv caux da'nyeic zaang nor, mbuo buatc nduov Tin-Hungh bun naaiv Aamotv douc waac mingh gorngv taux deix ziex norm guoqv nyei Tin-Hungh zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. Naaiv maaih nduov Taiv-Laatv Deic-Bung, maaih Ndaa^matv^gatc se yiem wuov Silie Deic-Bung wuov, aengx maaih nduov Aamon, aengx maaih Mo^apc, aengx maaih E^ndom caux Fi^li^saa^die. Naaiv deix deic-bung yietc zungv yaac maiv taaih Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo se daaih mv benx sienx, benx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mv baac Tin-Hungh guaax hnyouv ninh mbuo nyei, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei. Liuz aeqv, Tin-Hungh ziouc daaih bun ninh nyei mienh, ninh nyei bou, Aamotv, douc waac bun ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo muangx. Hnangv naaiv se benx ninh zoux nyei gong, Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Daaih hnangv ih zanc maaih ziex dauh mbuo zunh kuv fienx nyei mienh yiem naaiv Esie Deic-Bung oc, hnangv Jiex Zei fai Laauv fai Taiv fai ziex norm deic-bung nyei zunh kuv fienx bun gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muangx hnangv nor orqc. Liuz nduov yiem da'yietv doic jangx mbuo gorngv jiex daaih naaic, da'yietv caux da'nyeic zaang nor, ninh gorngv taux naaic deix ziex fingx nyei orqc. Liuz aeqv, yiem nduov, yiem naaiv mbuo naaiv camv nyei ndaauv nyei mbuo gorngv yaac gorngv mv nzengc, mv baac mbuo zutv zunv daaih naaiv mbuo mangc naaiv gauh camv deix da'hmz zaang naaiv orqc. Naaiv yiem da'hmz zaang da'yietv taux da'feix yiemc naaiv mbuo doqc muangx gaax. Ninh gorngv orqc, ninh gorngv, O I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aac, oix zuqc guangc yie, oix zuqc muangx yie weic meih mbuo baaux naaiv diuh naanc zingh nzung. I^saa^laa^en Mienh ndorpc njiec yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Ninh zuqc guangc yiem ganh nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh aengx ken ninh jiez daaih, ken ninh jiez sin daaih. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun nyei zingh fungx 1000 dauh baeng, fungx 1000 dauh baeng cuotv, kungx zengc 100 dauh duqv nzuonx. Fungx 100 dauh baeng nyei, kungx zengc 10 dauh nzuonx. Ziouv hnangv naaiv gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, Meih mbuo lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Naaiv se mbuo jangx taux benx nduov yiem nduov Saa^lo^morn nyei seix jiex liuz, yiem ninh nyei dorn nduov Le^ho^mbom wuov ninh duqv zoux hungh daaih gunv daaih liuz aqv, dongh ninh mbuo bun zoux i nqoi naaic, wuov jiex baqv bung nyei naaic I^saa^laa^en Deic-Bung se Ye^lo^mbo^am nyei, ninh zoux hungh, ninh zoux hungh aqv, ninh za'naaic kungx za'heix ninh nyei baeqc fingx naaic jiex bung I^saa^laa^en Mienh aengx da'nqaang nzuonx caux naaiv Yu^ndaa gapv zunv. Hnangv naaic nor ninh za'naaic maiv lorz Tin-Hungh aqv. Ninh za'naaic zoux miuc-fangx, zoux ziex nyungc nyei daaih yiem ninh nyei dorngx, yiem ninh mbuo nyei naaic I^saa^laa^en naaic jiex naaic douc. Liuz aqv, kungx bun ninh mbuo mingh lorz mienv nyei jauv, zaangc miuc nyei jauv, ganh nyungc zienh nyei jauv hnangv naaiv. Hnangv nor ninh nyei ziangh hoc jiex mv baac mv deix jauv daaih hnangv nor jiex mingh nor, I^saa^laa^en Mienh za'gengh dongh naaic zuqc kouv liemh yiem naaic nduov lingh wuonh naaic bung, ninh mbuo za'gengh caux Tin-Hungh naaic maiv bangc Tin-Hungh aqv. Liuz kungx mingh lorz zaangc mienv nyei jauv, lorz zaangc zienh nyei jauv, baaix miuc-fangx nyei jauv, ziex nyungc dongh deix naaiv. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei mienh, bun ninh nyei bou mingh douc waac bun ninh mbuo muangx gorngv, za'gengh nor, naaiv Ging-Sou ninh mv gorngv taux, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv oix bun ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv orqc, guangc ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo cingx daaih guangc nzengc dongh ninh mbuo zaangc miuc-mienv, lorz mienv nyei jauv, ninh mbuo cingx daaih nzuonx lorz Ziouv, ninh mbuo cingx daaih haih duqv njoux, duqv ziangh jienv orqc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac bun naaic jiex nyei mienh. Daaih hnangv mbuo taan Tin-Hungh nyei waac bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, duqv ziangh jienv, duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac bun Aa^motv bun ninh mbuo orqc. Mbuo aengx jiex mingh deix mbuo mangc yiem 10 mingh taux 15 wuov orqc. Ninh gorngv, ninh mbuo nzorng yiem zingh gaengh baav wuov deix mienh. Ninh mbuo yaac youx gorngv zien waac nyei mienh. Meih mbuo caaiv mienh jomc mienh yaac aapv ninh mbuo cuotv laangh ziqc bun meih mbuo. Weic naaiv maiv gunv meih mbuo longc la'bieiv ceix biauv, longx meih mbuo maiv duqv yiem. Naaiv se mbu'ndongx wuov douc mbuo yaac guangc douc weic zuqc ndaauv nyei mbuo doqc mv nzengc orqc. Liuz aeqv, naaiv yiem 10 mingh taux 15 yiemc naaiv mbuo doqc mv gaengh dorngx, mv baac mbuo gorngv jienv mingh deix ninh gorngv, taux naaiv se benx ninh mbuo dorngc nyei dorngx, ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo oix zuqc zorc, oix zuqc guangc deix jauv. Ninh mbuo mv zeiz kungx nduov zoux waaic sic hnangv. Da'faanh haaix dauh zoux longx nyei mienh ninh mbuo nzorng. Yiem gu'nguaaic ninh gorngv, yiem zingh gaengh baav mienh wuov deix se haaix dauh zoux waaic, haaix dauh zoux mv benx, zoux orqv nor, ninh mbuo baav naaic benx ninh mbuo nyei gong. Ninh mbuo yiem naaic zingh gaengh zuov ninh mbuo benx nyei gong, ninh mbuo buatc hiuv duqv gorngv mienh zoux mv benx, hiuv duqv gorngv mienh zoux mv zuqc, zoux orqv dorngc Tin-Hungh, mv doix Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo dongh naaic deix ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo zuqc mingh baav naaic deix mienh, zorc naaic deix mienh. Dongh naaiv deix mienh, naaiv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zoux hlo nyei yietc zungv baeqc fingx lorqc daaih, zoux zoqc duqv muangx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zoqc liuz gauh camv jiex dongh ninh mbuo dorh nyei mienh naaic. Ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux daaih, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Maiv daan naaic baav naaic deix hnangv. Ninh gorngv ninh mbuo yaac youx gorngv zien waac nyei mienh. Da'faanh gorngv pien gorngv jaav naaic ninh mbuo a'hneiv, mv baac da'faanh gorngv taux zien nyei waac, gorngv taux longx nyei jauv nor, ninh mbuo youx, ninh mbuo nzorng. Naaiv za'gengh benx dongh wuov waaic haic nyei jauv aqv. Ninh mbuo kungx oix nduov hnamv taux ninh mbuo ganh duqv longx, weic bun ninh mbuo ganh duqv kuh yiem. Dongh wuov yaac naaiv yaac mv daan naaic hnangv, aengx maaih dongh wuov ninh mbuo yaac mv baengh fim, hnyouv mv baengh nyei jauv yaac camv. Nor Tin-Hungh za'gengh mv oix bun, oix ninh mbuo guangc nzengc deix jauv. Daaih naaiv benx dongh ninh mbuo qiemx zuqc guangc nyei jauv. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc deix jauv, mv baac ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo cuotv zoux mv baengh fim, aapv mienh jomc mienh nyei wuov, cuotv zinh cuotv nyaanh cuotv laangh ziqc bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo mv baengh bun ninh mbuo zoux daaih za'gengh maiv doix yietc deix Tin-Hungh nyei mienh orqc. Naaiv yaac tengx mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh mv baac maaih camv maaih ziex yiemc nyei orqc. Maaih deix za'gengh oix sienx, oix zoux horpc Tin-Hungh, oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, jorm hnyouv zaah, jorm hnyouv zaah Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv zaah Ging-Sou daaih ei jienv zoux. Aeqv, maaih deix nor, nduov wuov mbu'ndongx hoc hnangv, yaac nduov wuov mv za'gengh jorm ndongc haaix, mv baac nduov wuov maaih hnyouv zoux horpc nyei, nduov wuov ganh mv longc hnyouv zaah. Aeqv, maaih deix nor za'gengh nduov wuov ei nzuih hnangv orqc, sienx nzuih hnangv, hnyouv nor mv sienx. Aeqv, maaih ziex yiemc nyei, maaih deix nor mbuo hnangv naaiv se daaih gorngv oix tov mbuo ganh dauh dauh mienh muoz-doic zaah mbuo ganh, mangc gaax mbuo corc maaih deix mv deix hnyouv nyei fai? Mbuo youx mienh baav mbuo nyei fai, zorc mbuo fai, zorc ganh dauh nyei fai? Aengx dongh wuov mienh gorngv longx nyei jauv, gorngv zien nyei waac naaic, mbuo youx nyei fai, mbuo nzorng nyei fai? Mbuo nyei hnyouv baengh nyei fai mv baengh? Mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh naaiv ninh hiuv nzengc lorqc, dauh dauh hnangv haaix nor ninh hiuv nzengc, ninh buatc nzengc nyei. Mbuo ganh nor, gauh camv deix dongh juangc mbuo yiem nyei mienh naaiv hiuv deix mbuo, mv baac gauh camv jiex mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh dongh haaix nyungc mienh nyei. Tov mbuo zaah liuz, mbuo ganh mbuo muangx gaax Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo oix zuqc zorc haaix ndau orqc. Mbuo aengx borqc jienv mingh, ninh gorngv, Meih mbuo zoux longx haic nyei a'ngunc huingx, mv baac maiv duqv hopv naaiv deix a'ngunc huingx, a'ngunc huingx nyei a'ngunc diuv, weic zuqc yie hiuv duqv meih mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv. Naaiv se dongh a'jang gorngv ziex nyungc nyei wuov liuz, mbuo za'gengh wuov gorngv taux naaiv se zoux orqv zoux aqc nyei jauv. Yie jangx taux mv gunv yiem naaiv Meiv Guoqv fai yiem Taiv deic fai Laauv fai Jaav-Zei Guoqv yaac hnamv daaih maaih. Wuov, maaih deix gomv duqv biauv nzueic gau, gomv duqv biauv longx gau, mv baac za'gengh nor mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic bieqc daaih zoux haaix nyungc. Zeiz nyei lorqc, ninh mbuo ganh nyei nyaanh, mv baac ninh mbuo longc yiem waaic nyei wuov nyungc jauv zoux daaih hnangv maaic ndie biouv fai zuangx กัญชา, japv กัญชา maaic daaih zoux daaih fai. Nor mbuo buatc biauv longx gau, mv baac ei deix Ging-Sou nor mbuo nzauh nyei orqc, tengx ninh mbuo nzauh weic zuqc mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih duqv yiem ndongc haaix lauh. Naaiv se tengx mbuo jangx jiez gorngv, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv corc maaih hnangv norm mv horpc nyei nor, mbuo za'gengh oix zuqc zorc, mbuo za'gengh oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv hnyouv zoux horpc nyei. Se gorngv mbuo maiv goiv, taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix dingc zuiz orqc. Yaac maiv maaih, yaac maiv duqv meih mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo. Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo. Tin-Hungh buatc ninh mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv. Meih mbuo zeix kuv mienh yaac zipv nyaanh hmuangx, yaac dangv jienv maiv bun mienh jomc mienh yiem zingh gaengh duqv baengh fim nyei leiz. A'jang yie gorngv ndaangc deix mv baac gorngv baengh fim nyei dongh naaiv aqv. Ninh mbuo duqv nyei ninh mbuo mv gaux, ninh mbuo aengx oix zoux orqv, zoux doqc, zoux hoic dongh wuov kuv mienh, aengx dongh wuov zeix dongh wuov mv bun baengh fim nyei leiz dongh wuov yiem wuov nyei zingh gaengh fai mienh jomc mienh deix yietc zungv aqv. Fih hnangv nyei, mbuo za'gengh kouv haic yiem. Yie jangx taux zinh ndaangc yie yiem Laauv deic wuov faix nyei ziangh hoc, mbuo haiz ziex dorh gorngv mienh jomc mienh mv duqv baengh fim, dongh wuov butv-zoih nyei mienh, maaih lingc nyei mienh, zoux hlo nyei mienh aeqv, ninh mbuo maaih lingc, ziex dorh ninh mbuo longc lingc longc hatc maaz, gunv mienh longc lingc longc hatc maaz hingh jomc wuov deix. Hnangv naaiv jomc nyei mienh za'gengh hnangv ih zanc nor maaih ziex dorh za'gengh buangh kouv, za'gengh mv duqv baengh fim nyei jauv. Mv baac naaiv Tin-Hungh gorngv jienv mengh mengh nyei bun mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc guangc hnangv naaiv. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei douc waac mienh, Aa^motv, mingh douc waac bun I^saa^laa^en nyei mienh. nduov mv daan I^saa^laa^en nyei, liemh Yu^ndaa nyei yaac douc waac bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Ih zanc nyei lungh ndiev se douc bun meih taux yie, caux yie, taux mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo yaac zuqc faix fim nyei sienx. Mbuo zuqc mbungh jienv deix jauv da'faanh haaix zanc jangx jienv gorngv mbuo zuqc simv deix jauv, dongh waaic nyei jauv, dongh Tin-Hungh nzorng nyei jauv orqc. Aengx borqv jienv mingh oc, 13 yiemc mingh gorngv, Weic naaiv guai nyei mienh doix naaiv deix ziangh hoc sekv-sekv nyei, weic zuqc naaiv deix ziangh hoc orqv haic. Guai nyei mienh ninh mbuo ziang naaic hiuv duqv gorngv yaac gorngv mv hingh. Ninh mbuo gorngv yaac hnangv gaax maiv lamh longc nor, ninh mbuo ziang naaic diev jienv yiem hnangv, mv gorngv haaix nyungc aqv orqc. 14 ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv, maiv dungx lorz orqv nyei jauv weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, ziouc caux meih mbuo yiem hnangv meih mbuo gorngv nor. Naaiv se aengx gorngv nzunc orqc, se gorngv mbuo Ging-Sou mv gorngv zaqc hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo mangc naaiv 14 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv. Naaiv ninh gorngv ziex nyungc ninh mbuo zoux waaic zoux orqv nyei jauv liuz aeqv, yietv bieqc naaiv ninh gorngv heuc meih mbuo oix zuqc lorz longx nyei jauv se oix zuqc goiv hnyouv daaih guangc dongh wuov mv benx nyei jauv liuz aeqv, lorz longx nyei jauv, longx nyei sic zoux jienv mingh hnangv nor. Maiv dungx gan, maiv dungx lorz orqv nyei jauv, maiv dungx yangh naaic diuh jauv mingh, oix zuqc simv, oix zuqc biaux nqoi naaic deix jauv orqc. 15 yiemc wuov ninh gorngv, Oix zuqc nzorng orqv yaac hnamv zoux longx nyei, yaac yiem zingh gaengh liepc baengh fim nyei jauv. Naaiv dongh a'jang mbuo gorngv wuov deix aqv. Ninh mbuo youx dongh wuov zoux longx zoux gorngv zien nyei mienh, ninh mbuo nzorng, ninh mbuo maiv a'hneiv dongh yiem zingh gaengh baav mienh, dongh wuov kuinx mienh, oix mienh zoux horpc wuov deix jauv, heuc oix zuqc tiuv guangc nqoi wuov deix, oix zuqc zoux longx nyei yiem naaic gu'nyuoz orqc. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gu'nyuoz se mbuo ih jaax nyei ziangh hoc mbuo buatc gauh camv jiex, mbuo maaih longx nyei jauv gauh camv jiex dongh zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc. Naaiv baengh fim nyei jauv, zoux longx nyei jauv. Mv baac mbuo corc ndongc haaix maaih deix maaih deix mbuo hnangv naaiv mbuo cingx daaih duqv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac daaih aqv, bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo gunv zoux gunv haih longx jienv mingh, bun mbuo gunv zoux haih gunv ziux Tin-Hungh nyei njang jangv jienv mingh bun ga'nyiec nyei mienh orqc. Nduov, ninh gorngv nqa'haav ninh gorngv, nziex Ziouv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh oix korv-lienh Yosepv zengc njiec nyei mienh. Naaiv se yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc, se gorngv haaix dauh goiv hnyouv guangc zuiz zoux horpc nor, Tin-Hungh zungv korv-lienh wuov deix aqv. Mbuo nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ga'gaanv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, goiv hnyouv zoux horpc, Tin-Hungh aengx guangc mbuo nyei zuiz mingh wuov douc. Yiem naaiv Aa^motv da'5 zaang 24 yiemc naaiv, ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Oix zuqc bun baengh fim nyei jauv liouc njiec hnangv ndoqv nor, yaac bun zoux horpc nyei jauv hnangv yietc diuh, hnangv yietc liuz maiv haih nqaai nyei ndoqv. Mbuo buatc naaiv norm fangx, buatc wuov deix nduov zaaic maengx wuov bung, norm hlieqv-zueih naaic mbuo hiuv duqv gorngv benx baengh fim. Mbuo buatc ninh mbuo dunx sic, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo mv zoux, mv baac mbuo buatc yiem mungv zaangc dunx sic ninh mbuo maaih norm hlieqv-zueih. Yietv dunx ziangx sic nor, ninh mbuo baengh fim fai caux mv baengh fim nyei jauv, ninh mbuo yietv dunx ziangx aqv, gorngv ziangx aqv, sic mbuo naaiv nor, ninh mbuo mborqv njiec naaiv, weic zuqc mbuo, ninh mbuo naaic ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo baengh fim nyei paaiv daaih aqv, ninh mbuo longc naaic mborqv hlieqv-zueih mborqv liuz aqv, gorngv benx ziangx aqv, dunx ziangx sic aqv. Naaiv Tin-Hungh oix wuov I^saa^laa^en Mienh hnangv nor zoux, oix dunx daaih baengh fim nyei, mv kuei zuqc mienh jomc mienh, mv kuei zuqc kuv mienh, mv kuei zuqc butv zoih nyei maaih nyei mienh, mv kueix zuqc zoux hlo nyei mienh, mv baac oix baengh fim nyei. Hnangv Ging-Sou ziex kang ninh gorngv, mv mangc haaix dauh nyei hmien aqv. Eix leiz se ninh mv mangc hmien, oix bouc wuov dauh fai bouc wuov dauh ninh mv mangc, ninh kungx longc zien nyei leiz njiec mbu'ndongx hnangv wuov nyungc orqc. Ninh yaac gorngv taux nduov wuov oix bun naaiv deix longx nyei jauv hnangv nduov wuov ndoqv nor yietc liuz mv nqaai. Mbuo buatc mv diuh ndoqv norm fangx naaiv gengh nzueic gauh lorqc, buatc wuom nzangv nyei, maaih mieqv maeng nyei, wuom hnangv mangc daaih gengh yietc liuz mv haih nqaai nyei wuom. Ninh oix, Tin-Hungh oix dongh wuov longx nyei jauv caux baengh fim nyei jauv hnangv nor yietc liuz yiem mbuo Giduc mienh mbu'ndongx qangx. Mbuo naaiv benx mbuo nyei gong aqv, benx yie nyei yaac benx dauh dauh fin-saeng nyei, yaac benx dauh dauh mv gunv zoux fin-saeng fai jiu-baang mienh gox, zoux bieiv dorh nzung Giduc mienh, pou-tong Giduc mienh dauh dauh fih hnangv nyei. Naaiv benx mbuo nyei gong, mbuo yietc zungv oix zuqc caux jienv ndaam, oix zuqc caux jienv zaangv. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang, da'yietv se yiem mbuo ganh ndaangc oc. Se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih baengh fim nyei jauv, mbuo oix zuqc zoux baengh fim, oix zuqc zorc. Se gorngv mbuo nduov wuov nyei hnyouv, nduov wuov maaih maiv horpc nyei, zoux maiv horpc nyei jauv nor, mbuo oix zuqc tiuv daaih benx horpc nyei jauv, yietc liuz yiem hnangv naaiv ndoqv nor, bun haaix zanc baengh mbuo horpc nyei jauv, longx nyei jauv liouc jienv yiem mbuo cuotv daaih. Aengx bieqc taux mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang se maaih ziex baan gong-mienh, ziex yiemc gong-mienh, ziex yiemc nduov mbuo Giduc mienh naaic, mbuo dauh dauh yiem yiemc maaih dorngx oix zuqc zorc, yiem yiemc zungv qiemx zuqc nyei. Hnangv naaiv mbuo nyei setv mueiz waac se tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc, zaah mbuo nyei maengc liuz aeqv, bun mbuo dorh ih muonz dongh wuov mbuo juangc jienv hoqc deix dongh maaih dongh wuov mv baengh fim nyei jauv caux dongh wuov mienh zoux zatv mienh jomc mienh nyei jauv, zatv kuv mienh nyei jauv, maiv youx maiv oix mienh zoux longx nyei jauv, maiv oix mienh gorngv zien nyei waac, zoux zien nyei sic naaic, maiv oix naaic, dongh deix aqv, mbuo yietc zungv oix zuqc caux jienv ndaam. Mbuo caux jienv hnangv haaix nor ndaam? Mbuo caux jienv ndaam se mbuo jiez gorn aqv, mbuo zorc da'faanh yietc nzengc yietv zorc benx longx nyei jauv mingh naaiv se mv hungh hec. Mv baac mbuo oix zuqc jiez gorn zorc mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo mv zeiz mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz aeqv, mbuo jiez gorn yiem mbuo nyei nza'hmien zorc jienv mingh, bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, bieqc taux mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo yietc zungv duqv haih duqv hnangv nor. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv naaiv, benx duqv baengh fim nyei leiz cuotv daaih, yaac benx zoux horpc zoux longx nyei jauv hnangv ndoqv nor yietc liuz mv nqaai orqc. Oc, laengz zingh oc, bun ziangh hoc daaih nqaang fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac za'gengh haiz longc hnyouv haic dongh Tin-Hungh longc Aa^motv fiev naaiv buonv Ging-Sou yaac za'gengh donv duqv mbuo camv haic orqc, mienh muoz-doic aac. Mbuo haiz hnangv nor doqc muangx liuz Ziouv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se dongh wuov Aa^motv nyei lungh ndiev orqc, Tin-Hungh longc ninh weic donv taux I^saa^laa^en Mienh orqc. Hnangv jangx Aa^motv nyei sou se benx hnangv yietc, ninh mbuo gorngv yietc benx yietc diuh dingc baengh fai dingc zaqc nyei hlaang orqc. Hnangv mbuo mingh zoux biauv ninh maaih hlaang ndiux jienv zaqc nyei gorngv biauv ninh zaqc wuov ceix daaih ninh pien fai hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv mbuo baamh mienh za'gengh mv haih zaqc mv baac Tin-Hungh se benx duqv baengh fim nyei Ziouv. Ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Gorngv Ging-Sou gorngv, Meih mbuo lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz naaiv yiem da'5 zaang da'4 yiemc aengx caux da'5 zaang 24 gorngv, Oix zuqc bun baengh fim liouc hnangv ndoqv, yaac aengx oix zuqc zoux horpc nyei jauv hnangv ndoqv maiv nqaai. Naaiv se hnamv daaih benx mbuo nyei gong-bou orqc. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih yietc zungv sienx Ziouv nyei, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nor, mbuo lomh nzoih daaih daaih hnamv yaac daaih daaih wuov longc yiem mbuo nyei maengc. Mv nzunc nor oix bun nduov wuov fin-saeng duqv maaih qangx, camv dauh fin-saeng nyei naaiv duqv maaih qangx nduov wuov gorngv deix orqc. Liuz duqv zipv haaix nyungc yiem naaiv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou orqc. Hnangv naaic nor tov zanc fin fin-saeng ndaangc oc. Fin-saeng aac, meih duqv muangx liuz Ging-Sou nyei waac nor maaih haaix nyungc aengx oix jaa oix tipv nor, tov gunv gorngv orqc. Yie mv maaih jaav yaac mv maaih tipv oc. Da'yietv se laengz zingh gu'ndiemh saeng-die njaaux duqv longx haic. Mbuo za'gengh Tin-Hungh nyei waac mbuo oix zuqc funx gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic se yietc liuz ziangh jienv nyei waac, weic zuqc njaaux taux zinh ndaangc ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Mv daan weic ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh hnangv, yaac njaaux mbuo fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi mbuo yaac oix zuqc muangx Ziouv nyei waac yietc baeqv buonc baeqv. Se gorngv hnangv I^saa^laa^en Mienh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac yietc baeqv buonc baeqv, ninh mbuo za'gengh muangx Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh duqv longx. Mv muangx Ziouv nyei waac ninh mbuo za'gengh buangh zuqc kouv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor oc, yie mv maaih jaav mv maaih tipv oc. Laengz zingh saeng-die njaaux duqv longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv. Laengz zingh oc, saeng aac. Ga'naaiv fuqv saeng ni maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh nyei fai oc? Aengx oix tov gunv jangx oc. Zien-zien nor yie mv maaih hnyouv tipv fai nor lorqc, baac ganh duqv zipv deix. Haiz gorngv taux baengh fim, baengh fim, baengh fim nor camv jamc joux nyei. Gorngv taux joux waac nor haiz za'gengh, yie mangc taux Aa^motv nyei sou nor, mv joux waac nor za'gengh fiev camv nyei. Gu'liemh fin-saeng yaac gorngv joux waac camv nyei. Nor za'gengh buatc naaiv ganh hnamv taux deix mbuo nyei, gorngv mbuo nyei guoqv zaangc. Naaiv za'gengh haiz bun Aa^motv nyei sou bun ndau wuov ninh mbuo zoux hungh jaa mienh horpc zuqc hiuv taux mv deix jauv ndo camv deix nyei. Mbuo buatc za'gengh ndau wuov, za'gengh zien haic oc, za'gengh zien haic weic zuqc ndau wuov mienh ih jaax lungh ndiev naaic mienh butv zoih mienh mv maaih baengh fim taux mienh jomc mienh. Butv zoih mienh yietc jaax, yietc jaax oix butv zoih, yietc jaax oix mauv, yietc jaax oix longc camv, mv maaih hnyouv gorngv haaix liouc taux ndau wuov mienh jomc mienh fai kouv nyei mienh mv maaih nyei. Naaiv hnamv daaih wuov ndaangc dongh wuov norm dongh ndau wuov Aa^motv maaih ziangh jienv ziangh hoc fiev norm, fiev buonv sou nyei ziangh hoc daaih buangh jienv deix sou nyei beiv. Naaiv hnamv daaih Aa^motv nyei hnyouv aac kouv. Yie ganh nyei hnyouv nzunc baav yie buatc mv baengh fim nor yie ganh mv baac haiz kouv nyei, kouv nyei. Naaiv se beiv nyungc. Aengx caux dongh ndau wuov haiz gorngv mv baengh fim nyei jauv se gorngv taux ndau wuov hnangv gorngv maaih cong-mengh nyei mienh, maaih cong-mengh camv nyei mienh, aengx caux maaih cong-mengh zoqc nyei mienh, maaih cong-mengh camv nyei mienh mv baengh fim nyei. Longc cong-mengh, gorngv longc cong-mengh daaih nduov fai longc cong-mengh daaih yietc jaax lorz duqv ga'camv deix, nduov ndau wuov ninh mbuo cong-mengh ga'zoqc deix wuov deix nyei zinh nyaanh la'haaix, ga'naaiv la'haaix, saeng-kuv la'haaix, mv maaih baengh fim taux deix jauv. Naaiv Aa^motv nyei sou gorngv taux duqv deix jauv nor mbuo buatc za'gengh taux ih jaax lungh ndiev hnangv naaic nor nyei, za'gengh buatc zien aqv. Liuz nor, ndau wuov maaih yiemc Ging-Sou gorngv wuov oc, ndau wuov yiem Aa^motv Sou gorngv, dongh mv deix mienh naaiv, dongh mv deix butv-zoih mienh naaiv, ninh mbuo duqv nyaanh camv nyei, ninh mbuo butv-zoih nyei, aengx caux mv deix ndau wuov maaih cong-mengh nyei mienh camv deix, ninh mbuo butv-zoih nyei, mv baac ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo fongc horc nyaanh fai ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix fai Ziouv maiv a'hneiv, Ziouv maiv a'hneiv taux mv deix jauv. Ziouv za'gengh maiv a'hneiv weic zuqc ninh mbuo duqv daaih nyei jauv fai ninh mbuo hnyouv naaic, ninh mbuo mingh hnangv ninh mbuo hnyouv mv mingh, ninh mbuo hnyouv maiv tiuv, ninh mbuo hnyouv mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mingh zoux leiz-baaix naaic Ziouv maiv a'hneiv. Naaiv yietc nyungc naaiv buatc, naaiv dongh gorngv taux dingc zuiz deix mienh zuqc nyiemc zuiz nyei. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov Ziouv bun qangx gorngv donv deix ndau wuov butv-zoih mienh, donv deix ndau wuov cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo zuqc maaih baengh fim. Naaiv yie buatc yietc nyungc se mbuo Ziouv se benx ndau wuov baengh fim nyei Ziouv. Mv joux waac za'gengh haiz laengz hnyouv haic oc, ndau wuov gorngv taux baengh fim, baengh fim, za'gengh jangx taux mbuo nyei Ziouv se benx baengh fim nyei Ziouv. Gengh longx hnyouv haic. Ih muonz duqv zipv nyei se mbuo naaiv oc, laengz zingh Gu'liemh fin-saeng lorqc duqv gorngv, yie zueiz jienv ndau muangx fin-saeng gorngv ziex joux waac ndaaih haiz gorngv taux mv joux waac camv nyei se, naaiv se mbuo Ziouv paaiv Aa^motv gorngv taux mv deix jauv weic zuqc buatc mv maaih baengh fim nyei I^saa^laa^en mbu'ndongx jangx mbuo zuqc mbuo Ziouv naaic benx baengh fim nyei Ziouv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv haic fin-saeng. Zeiz nyei oc, za'gengh zeiz haic oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac za'gengh zien nyei, ndau wuov cuotv liuz Tin-Hungh nor, mbuo baamh mienh naaiv mbuo hnamv nyei jauv mangc nyei ninh mv tong oc, ninh se daaih mv maaih baengh fim ndongc Tin-Hungh. Tin-Hungh se baengh fim jiex weic zuqc ninh mangc duqv dunh yunh oc, yiem gorn setv mueiz ninh hiuv nzengc mi'aqv. Weic naaiv ninh donx sic ninh gorngv nyei se baengh fim jiex. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic naaiv mbuo baamh mienh cingx daaih kaux bangc Tin-Hungh yaac duqv orn hnyouv oc. Maiv gunv ih zanc mbuo mangc lungh ndiev za'gengh hnamv mbuo gengh buatc hnangv fin-saeng gorngv oc, mv maaih baengh fim nyei jauv. Haaix norm guoqv gauh henv se gauh maaih qaqv, haaix norm guoqv gauh hnyouv nor se maaih ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo maaih Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh kaux oc, yaac bun mbuo duqv wuov yiem kaux ninh. mbuo yietc duqv baengh fim nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Ndau wuov mienh muoz-doic, mv norm ziangh hoc nor hnamv daaih wuov mbuo taux ziangh hoc mbuo aengx oix mangc deix wuov mienh muoz fiev daaih nyei wuov waac, maaih daux gaux nyei waac nyei fai maaih hnyouv dongh mbuo oix tengx jienv daux gaux wuov oc. Nor se tov Kaeqv fin-saeng duqv bungx cuotv oc. Za'fin fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx doqc fai oc. Naaiv se jiem-fin gorx oc. Ninh gorngv, lauh haic aqv, maiv lauh aqv, maiv maaih baengh orn oc. Yie tov daux gaux weic yie oc. Leiz se ninh lauh deix aqv, mv baac mv maaih baengh orn, duqv ninh mv maaih baengh orn weic haaix nyungc, maaih baengc fai, fai maaih nzauh ziex nyungc jauv, daaih mbuo Ziouv hiuv nyei, daaih mbuo daux gaux weic ninh. Daaih mbuo fiev jienv oc. Daaih wuov hitv dangh mbuo manc-manc daux gaux weic oc, jiem-fin gorx aqv. Oc, maaih dauh ndau oc, daaih fiev daaih ndaauv nyei camv nyei. Dauh naaiv, mv zuangx, mbaanh zuangx, mv zuangx. Laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic yie se maiv henh yietc deix, yie butv hnyouv huaang, yie yaac buangh zuqc seix hnyouv nyei sic hniev haic. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx duqv sung mi'aqv, mi'aqv gaax mi'aqv. Yie nyei hnyouv maiv gaengh henh, maaih kuonx hnyouv camv, camv haic. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, hiuv duqv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic haaix nyungc, mbuo kuh hiuv duqv hnangv nor hnangv oc. Daaih mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic zuangx. Dauh naaiv Zeux Mv Feix gorngv taux laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Se laengz zingh mbuo fih hnangv nyei, laengz zingh fiev fienx daaih orn hnyouv. Dauh naaiv benx Taav Naaiv Fingx oc, benx yietc dauh ndau wuov fin-saeng, dauh naaiv benx ndau wuov Ziv Sic Mienh, mbuo nyei mienh lorqc, ninh benx Ziv Sic Mienh. Ninh gorngv nor nor, hiuv duqv gunv ganh, hiuv duqv gunv ganh fai? Hiuv duqv gunv ganh, ganh ganh. Hiuv duqv gunv ganh ganh. Ninh benx Ziv Sic Mienh. Mv deix dauh meih dauh aqv. Dauh naaiv Dong Ndo, Dong Ndo, a'hneiv duqv haiz fin-saeng mbuo njaaux Ziouv, njaaux Ziouv nyei waac oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Fih hnangv nyei, laengz zingh. Dauh ga'naaiv norm beiv fiev daaih nangv deix nyei aqv. Laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Naaiv Dangc Bau fai? Dangc Bau, Bau, Dangc Bau. Tov laengz zingh fin-saeng mbuo. Dauh naaiv yienx baengh orn ndorm, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Yaac laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv ceix en bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorh yienh. Dorh yienh zanc-zanc bun hnyouv qaqv mbuo. Dauh dauh fin-saeng. Chuangx Bienh Wuonh. Bienh Guei Wuonh. Laengz zingh yietc zungv Ziouv nyei zuangx bou, zuangx bou oc. Tov Ziouv tim qaqv bun fin-saeng mbuo zoux jienv dienx taaih mingh, dienx taaih mingh oc. Dauh benx Kaeqv oc, Bungx Kaeqv fai Bienh Bungx Kaeqv. Bun mba'nziu hnangv, mba'nziu camv, mba'nziu camv loh, ninh bun mba'nziu bun biangh, se jaax ninh bun taux ndau wuov mbuo mienh heuc ga'naaiv tong qaqv naaic, mbuo mienh heuc hnyouv sen aqv. Geh oc. Geh, bun geh daaih camv nyei oc, bun Janx-Zei nyei geh. Janx-Zei nyei geh. Janx-Zei geh daaih camv nyei, za'kuaaiv nyei. Ok. Daaih liuz naaiv oc, se naaiv. Zorqv yieqv biei dauh fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo oc, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc, dorh liuz langh aac. Pungh Wanh Tien oc. Pungh Wanh Tien, Tien se zorqv yieqv yietc zungv fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz doic bieqc daaih muangx dienx taaih oc. Laengz zingh oc, aengx laengz zingh. Naaiv cingx jaa ndaangc Janx Fin^li Gorx aengx fiev deix daaih naaiv. Janx Fin^li Gorx, yie tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie yaac tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, aengx laengz zingh. Daaih kaeqv naaiv gengh bun biangh camv, bun mba'nziu camv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor haiz longx hnyouv haic oc. Aengx laengz zingh yietc zungv ndau wuov mienh muoz fiev fienx bun mba'nziu, bun ndau wuov geh, bun haaix nyungc yaac baac oc. Hnangv naaiv se mbuo duqv jiu tong hiuv gorngv maaih mienh muoz jorm hnyouv nyei ndau wuov mangc yaac muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac lengc jeiv se muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaic, jaa yie mbuo mangc naaiv wuov Facebook Live nor, buatc hnangv maaih taux 100 nyei dorngx nyei oc, dongh caux jienv mangc. Yaac hnamv daaih ih muonz yietc zungv mienh muoz bieqc daaih nyei naaiv deix 100 dauh nor, hnamv daaih mv duqv zipv hnyouv yaac duqv, haaix yaac duqv Ging-Sou nyei waac orn hnyouv oc, bun mbuo longc hnyouv haic nor camv. Hnangv naaic nor ndau wuov ih zanc yie mbuo ndau wuov jangx wuov gorngv taux maaih camv dauh duqv fiev daaih bun mbuo daux gaux weic nor oc, heuc Jiem Fing Gorx hnyouv mv henh oc. Hnangv naaic nor dangh mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux naaiv tov guei liemh fin-saeng oc. Hnangv naaic hnangv mbuo tov mbuo nyei fin-saeng tengx daux gaux weic ndau wuov Jiem Fing Gorx dongh hnyouv nzauh nyei jauv caux m'zuangx fai oc, m'zuangx dorc jangx wuov mbuo muangx haiz hnyouv ndau wuov buangh cie nyungc kuonx hnyouv nyei jauv oc. Hnangv naaic nor maaih i dauh dongh naaic mbuo tov mbuo tengx daux gaux oc. Hnangv naaic nor ndaangc mbuo dingh njiec nor hnamv daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih muonz ziangh hoc yaac se taux ziangh hoc aqv oc. Hnamv daaih mv oc yaac mv nongc lauh muoz jiex ndaangc weic bun mienh muoz aengx maaih qangx mingh zoux gong oc. Hnangv yiem Meiv Guoqv mienh muoz nor mingh zoux gong nor yie mbuo Taiv deic mv bung, zei Janx-Zei Guoqv mv bung nor se duqv hitv kuonx, njien ndorm haih borqv jienv zoux gong oc. Hnangv naaic nor ih zanc nor taux ziangh hoc nor laengz zingh mienh muoz oc. Ndau wuov bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv jiu tong buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Naaiv qongx yie hnamv daaih ih muonz ndau wuov mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac camv nyei yaac haih orn hnyouv mbuo oc camv nyei oc. Hnangv naaic nor aengx maaih dauh fiev daaih fai saeng aac? Dangh ninh heuc daux gaux naaic, fin-saeng doqc gaax ninh gorngv, fin-saeng doqc maah, Ndau wuov laengz zingh Janx-Laauv mienh muoz, Janx-Laauv mienh muoz. Janx-Laauv mienh muoz oc, ov ninh fiev Janx-Taiv longx haic oc. Laengz zingh. Gorngv laengz zingh yietc zungv biei dauh fin-saeng yiem naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ziux goux fin-saeng mbuo yaac daux gaux weic yie ganh weic zuqc yie ndau wuov ga'sie mun oc. Hnangv naaic, naaiv ninh nyei mbuox mun oc, ninh ga'sie mbuoqc mun. Ga'sie mbuoqc mun heuc Siqv Torng fai Saeqv Jaaux oc. Siqv Torng Saeqv Jaaux. Siqv Torng Saeqv Jaaux. Cangx dangh ndau wuov, daaih fin-saeng heuc daaih hiuv nor laih fin-saeng, yie daaih zeiz baaux. Ndau wuov, fin-saeng hiuv lorqc. Meih Tan Zanc Zou fin-saeng oc. Zanc Zou fin-saeng, zeiz Zanc Zou fin-saeng. Ninh fiev naaiv ga'nyungc, yie hiuv duqv ninh mbuox naaiv ga'nyungc, ninh benx Janx-Zei mbuox naaiv haaix doqc nyei. Ninh bun duqv deix ndie deix zungv nyanc oc. Ninh buatc yie hopv haic, ninh bun deix ndie daaih caux mbuo dorngh nyanc nor, yie ziangx yie caux nyanc jienv nyei. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac. Ninh gaeqv ninh mbuo hiuv nyei fin-saeng. Hnangv naaic nor ninh gorngv laengz zingh camv haic fin-saeng mbuo, ndau wuov ziepc laanh Tin-Hungh ceix fuqv bun qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaic nor mbuo yaac za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Mienh muoz aac, gunv hmuangx lauh mv baac maaih mienh muoz caux aengx mborqv nzaangc daaih caux yie mbuo jiu tong nor hnamv daaih gengh ndau wuov, se gorngv yie mbuo aengx yiem naaiv mborqv jienv mingh nor hnamv daaih mienh muoz yaac yiem nyei oc. Mv baac yie hnamv daaih taux ziangh hoc nor mbuo dingh aqv oc. Liuz naaiv laengz zingh yietc zungv oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz bieqc daaih ndau wuov juangc jienv yiem naaiv qongx oc, laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac laanh ceix laanh nyei sienx fim bun mbuo juangc jienv ceix, yaac juangc jienv daux gaux oc, daux gaux weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei, yaac dau mbuo daux gaux nyei waac. Hnangv naaic mienh muoz doic aac, mbuo oix setv mueiz nor mbuo ndaangc setv mueiz mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov ndau wuov guei liemh fin-saeng oc, tengx mbuo yietc zungv nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ih muonz ndaangc mbuo dingh njiec oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Ndau wuov, yie mbuo dorh zingh Ziouv meih nyei en, yie mbuo haih duqv buangh yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac duqv jiu tong, yaac duqv juangc jienv daux gaux, dongh haaix dauh maaih baengc fai maaih haaix nyungc yie mbuo haih mv maaih qaqv tengx, mv baac yie mbuo haih juangc jienv tov Ziouv tengx. Ziouv aac, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei ndie-sai se meih ganh aqv. Ziouv, yie mbuo dorh zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo yaac yiem naaiv oix tov Ziouv tengx deix mienh muoz zorc ninh mbuo nyei baengc. Ziouv aac, maaih naaiv ndau wuov Jiem-Fin, ninh yaac gorngv taux ninh mv duqv, mv maaih baengh orn. Ziouv aac, meih hiuv nyei, mv hiuv dingc gorngv ninh nyei jaaiv mun fai haaix ndau, mv baac Ziouv aac, dongh ninh qiemx nyei dorngx, tov meih tengx oc, deix ninh haih duqv zorc, duqv Ziouv tengx ninh zorc, haih duqv Ziouv nyei baengh orn taux ninh nyei hnyouv, tengx ninh haih kuh yiem nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih zoux haaix nyungc fu-sux Ziouv, tengx ninh maaih qaqv nyei zoux jiex mingh. Dorh ziqc Ziouv oc, tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac tov tengx jienv zuangx ninh yaac gorngv ninh ndau wuov laengz zingh Ziouv meih ganh tengx jienv ninh, dongh maaih buangh nyei sic duqv mbenc sung, mv baac ninh corc hnyouv mv kuh yiem, corc ndau wuov maaih guaax hnyouv nyei jauv nyei. Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, meih nyei naamh nyouz buangh haaix nyungc, m'zuangx buangh haaix nyungc, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, orn ninh nyei hnyouv. Tov Ziouv tengx ninh haih hingh jiex dongh wuov nzauh nyei jauv, hnyouv mv henh nyei jauv, ninh haih duqv kuh yiem nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, tengx ninh haih yiem naaic ziux Ziouv nyei njang, bun ganh dauh zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hnamv bun naaiv nyungc. Dorh ziqc Ziouv oc. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Six Torng yaac ninh yaac gorngv taux tov Ziouv ganh tengx ninh zorc ninh nyei baengc nduov fih hnangv nyei. Ziouv ganh maaih qaqv, yie mbuo yiem seix zaangc naaiv maaih deix duqv ndie nyanc ndie yaac mv tengx, mv baac yie mbuo haih maiv dorngx daaih, yie mbuo haih bangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Ziouv aac, meih ganh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei, maiv maaih nyungc meih mv haih zoux mv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx meih oc, tengx ninh oc, zorc ninh nyei baengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yaac maaih deix nziex mv duqv mbuox yie mbuo, mv baac qiemx nyei wuov deix fih hnangv nyei. Mv gunv baengc fai haaix nyungc, tov Ziouv tengx dauh dauh oc, laengz jeiv nyei. Tengx jienv yie mbuo yietc zungv nyei sienx fim haih gunv zoux gunv henv jiex mingh. Yie mbuo nyei lingh wuonh yaac maaih qaqv nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien naaiv nyungc. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv, yaac laengz zingh ndau wuov gu'liemh fin-saeng, caux jienv jiex mienh fin-saeng, caux jienv ndau wuov za'gengh fin-saeng oc, ih muonz duqv caux jienv yie naaiv fu-sux jienv mbuo mienh dienx taaih. Yie mbuo cuotv dingh njiec liuz nor, dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Se laengz zingh duqv benx hnyouv qaqv laanh dengx laanh. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, hnangv naaiv bye bye oc, maanc buangh jiex oc. Bye bye oc, baengh orn bueix muonz. Baengh orn, baengh orn.